Жәларбжьаратәи аҿар рфорум Евразиа Глобал уажәшьҭа фынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уажәазы уи апрограмма аҵарадырреи акультуреи ирызкын. Уаҟа иалахәыз ҳтәыла ахаҭарнакцәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аҿарацәеи дареи рԥышәа еимырдеит, идырҳаит аҩызцәа ҿыцқәа. Уимоу, еиуеиԥшым аиԥыларақәа, алекциақәа, амастер-классқәа уҳәа ирацәоуп дара злахәыз. Афорум аусутә программа еиҿкаан ихадоуп шьхырхарҭак рыла: асоциалтә еимадареи иҭышәынтәалоу аҿиареи, аусҭкыларазы аԥхьа адырра ҿыцқәа рыҭареи, амедиеи акоммуникациақәеи. Иара убас есҽны алахәылацәа рзы иаарыԥхьон здырра ҳаракыз аспециалистцәа. Зегь раԥхьа иргылан, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, абри жәларбжьаратәи афорум ҳҽалаҳархәыртә еиԥш алшара ҳазҭаз, уи акомитет аусзуҩцәа роуп. Уи ҳа ҳзын даара аҭакԥхықәра дуун, избанзар ҳара еилаҳкаауан ҳара ҳҳәынҭқарра аӡыргара уалԥшьа ишҳаду ари афорум аҿ. Сара сгәы ишаанаго, акоманда алахәылацәа, ҳделегациа алахәылацәа уи ибзиан ирылшеит. Иҳараку ауровень аҿы инаган ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳкультура алацәажәара алшара ҳаман. Евразиа Глобал ари аҿар рзы лшара бзиоуп, адунеи зегьтәи аекспертцәа рабадырреи асоциалтә проект анагӡаразы агрант аиааиреи рзы. Аха абраҟа зегь ирхадоу, иагьалкаатәу ауаа роуп. Дара зегьы еиуеиԥшым милаҭла, динхаҵарала, аха еиднакылоит хықәкык, ари адунеи еиӷьны аҟаҵара. Афорум ҵакыс иамаз, хырхарҭа хадас иамаз, еиуеиԥшым атәылақәеи рҟынтәи, еиуеиԥшым ажәларқәа рҟынтәи ауаа реиҿцәажәара, реиҿцаара, реибадырра. Уи ахырхарҭаҿы ирацәаҩны аделегациа иалахәыз еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи ауаа Аԥсны ашҟа аинтерес аадырԥшуан. Уи ҳара ҳзын даара гәырӷьара дуун. Иҟан аделегациа алахәылацәа Аԥсны аӡбахә раԥхьа изаҳаз. Дара иазгәарҭон еиуеиԥшым афорумқәа рҿы иаҳа лассы-лассы ҳхы алаҳархәрала, уи аҳәынҭқарра аӡыргараҿы, ҳара ҳкультура аӡыргараҿы, ҳбызшәа аӡыргараҿы цхыраагӡа дуны ишыҟало. Еиҭах иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳделегациа иалахәыз, ҳделегациа убри афорум аҿы аҽалархәра алшара азҭаз. Афорум еиҿкааҩцәас иамоуп Урыстәылатәи аҿар Оренбургтәи аобласт аиҳабыра, иара убас аресурстә аҿартә центр. Аԥснынтәи аҿар уаҟа ралахәхара алыршахеит ҳтәыла аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак абзоурала. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ахалархәра еиҵагылоу абиԥара ахаҭарнакцәа рзы адырреи аԥышәеи рырҳаразы алшара аԥнаҵоит. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала ишәасҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ ахьӡырыжәгаз абри аҩыза жәларбжьаратәи афорум дуӡӡаҿы. Уа иалахәын 70 ҳәынҭқарра, убра агәҭа шәалагылан, шәхы бзианы иаашәырԥшит, џьаргьы иҳашәмырԥхашьаӡеит. Ари нахысгьы иҟалар абри аҩыза ахҭысқәа, нас шәхы алашәырхәып ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп идуӡӡаны. Абри ала ихҳаркәшаӡом нас ҳусура, аус еицаҳаулоит, шәара уа еилышәкааз ала, нас ҳара хәыҷык иаҳдыруа ала еилаҵаны, иаҳа ибзиоу ахь ҳкылсып ари нахысгьы ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп идуӡӡан. Афорум алахәылацәа ирбаз, ираҳаз рцәаныррақәа анеиҭарҳәа анаҩс, ари аиԥылара иалахәыз зегьы агәаларшәагатә фото еицҭырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.